Kone ena enn de sa bann dimoun la, ziska lor kadav, zot pou marse. Zis pou, kouma dir, ti enn kapital politik. Nou finn trouve la, se dernie tan, finn ena dimoun ki'nn mor, mo bizin dir dan bann sirkonstans kot pankor eliside. E mo, biensir, ofer nou sinpati a sirtou bann pros, bann kamarad de sa bann viktim, bann dimoun ki'nn mor dan bann sirkonstans, kouma mo dir, ki pankor eliside. Me selman, san okenn prev, san okenn seki nou apel evidence, bann prev, nek vini fer amalgam, e aster pe koumans dir, al pli lwin aster. Pe dir ant enn lamor ek lot lamor ek lot lamor, be ena enn koneksion. Mo pa pe dir pena, me mo pa pe dir ki ena osi. Biensir, lotorite ena bann lanket ki pou determine si ena ou si pena. Azordi, pe rod kre dout, pe rod kre enn sikoz dan lespri lapopilasion. Zordi pe mem dir ki ena enn eskadron ki pe sirkile dan Moris. E mo bizin dir, mo pa sirpri ki koumansman ti pe koz sertenn kiksoz, ti pe fer akizasion kont X, Y, Z. Azordi, eskadron la ankor kisannla alatet aster? Momem. Momem mo alatet de eskadron. Momem ki alatet mafia. Mo pe dir ou, kan ou get sa bann post ki pe sirkile, e seki mo trouv, kone parfwa fer mwa gagn vomi. Pena zis mwa aster. Mo madam. Non, me fransman, zot pena limit dan zot bann akizasion, dan zot bann latak. Zot pena absoliman okenn limit. E sa, ede par sertenn lapres, nou kone ki fer. Nou kone ki fer. E mo pou dir li. Parski ou kone, inn ariv ler pou koz kare kare. E li pa zis mwa sa. Mo Premie Minis zordi, li pa zis mwa. Yer, Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis. Li pa zis li. E mo al pli lwin. Avan sa, Dokter Navin Ramgoolam ti Premie Minis. Li osi, li finn sibir parey. Me ou bizin tir ou konklizion. Dimoun bizin kone ki rol ena sertin pe mene dan sa pei la. E kan mo sey konpran kifer tousala pe arive, li kler, li evidan. Pa bizin fer gran analiz pou trouve. Nou fek pas par enn eleksion zeneral. Li kapav paret inpe lontan, me fek la ti ena enn eleksion zeneral. E mo dir mersi, lapopilasion inn fer mwa ek mo lekip konfians, inn donn nou enn manda. Aster la, ena dimoun, kouma eleksion inn fini, pe koumans dir eleksion la inn trike. Mo'nn kokin eleksion. Mo ankor pe poz mwa lakestion, kouma mo'nn fer sa? Be ou kone, ena dimoun pa pe kapav atann. Zot pa kapav atann 5 an ankor, zot pou atann. Parski mo kapav dir, mo determine pou ranpli mo manda, pou travay pou le 5 an ki lepep inn donn. Determine. Alor, pa kapav atann. Mo pa kone pou ki rezon zot pa kapav atann. Me aster la pe dir, pou bizin ranvers sa gouvernman la, kouma ou krwar? Bizin fer manifestasion, bizin al proteste. Bizin al get misie X. Misie X ki'nn vinn zot, kouma dir, inpe zot portparol, zot lider. Be samem ki apel mank de respe anver lademokrasi. Mank de respe anver lademokrasi, parski nou ena bann regleman, nou ena lalwa, nou ena institision. Nou komision elektoral, li enn institision indepandan. Bann etranze ki'nn vinn fer sipervizion nou eleksion, inn trouve ki'nn fer eleksion dan enn fason lib, dan enn fason ekitab. Zot inn donn zot rapor. Ena kes divan lakour, nou a gete ki pou arive. Zanvie mem pe pran la. Zanvie pe pran, nou gete bann premie kes ki pou arive. Mo espere zot pa tweet. Ena enn, li fini tweet. Ti mete kont mwa ek mo de koleg, li fini retire. Mwa, mo pa per, mwa. Nou pou ale, nou pou al pran pozision, nou pou defann. Me nou a gete. Mo pa fer okenn prezize. Me selman, kone, mo touzour dir, dan enn pei, ou bizin ena lord, ou bizin ena lape, e bizin respekte lalwa. E seki, malerezman, zordi, ena dimoun, pou bann rezon ki zot kone, zot pa kapav atann, e pe fer tou pou antrav lademokrasi. Sa bann dimoun la, mo pou les zot avek zot prop konsians. Me mwa, mo ena travay bien, bien inportan pou mo fer. Mo pa pou al enimere la selman. Bon, mo dir ki nou finn fek pas lalwa dan Lasanble Nasional pou nou kapav protez plis ankor nou bann zanfan, bann Children's Bill. E mo'nn touzour dir, mo priorite se protez bann gran dimoun, protez nou bann zanfan, e osi fer de sort ki lapopilasion konn lape, konn trankilite, e kapav evolie, e kot sakenn kapav gagn so sans. Me selman, biensir, sakenn bizin kapav osi sezi so sans pou li kapav pli bien avanse.